sore. Nyong ngabu. Sore hari ini kita bakal ngebahas tentang lontong sayur dan juga pastinya kolak, kolak ubi sampai kolak pisang, nggak apa-apa yang penting kolak. Ah, kalau gue sukanya kolak anget bukan kolak dingin. Jadi kalau Bang None sukanya kolak apa ya? Kalau di atas kasur. Burit, beli bukaan banyak bener gak pakai ngirit. Balas dendam habis lapar seharian. Gorengan kolak pisang ampe asinan. Waktunya buka azan berkumandang. Gak pakai basa-basi, nyok langsung madang. Timun suri sirup bakwan lontong sambal kacang. Sambal kacang. Udah sikat semua mau nambah nasi padang. Hanya karena dia, hanyalah untuk dia.